Terorizma, hajmo napokon na treću verziju videa Sve kako nije za danas. Ja kada hoću... Dragi moji gledalci i pratioci, dobro mi došli u današnji novi video. Prije ljudi gledanja, svi likes i subscribe, naravno nastavite da me gledate. Tu je danas moja Elmica i moja Berinca. Cure moje, da vas pitam, jeste mi se naspavale? Jesmo. Šta ima kod vas? Ma ništa. I mi smo danas ljudi imali neki obaveza u Vitezu i naravno odlučila sam danas sa svojim sinom Benjaminom iza kamere i ovdje mi je moja Elma, moja Berina. Hamdija je otišu sjeno nešto privlačiti, ne znam nija. Belmina je ostala po kući da radi i Elvis je isto sa ocem otišao, tako da smo se danas rasporedili na dva različita mjesta da završimo poslove koje nas slijedi za današnji dan. Evo danas, dragi moji, odlučila sam da napravim jedan video vezano za prekjučer video koji sam ja objavila i koji sam snimila, međutim koji sam skinula na svoju ruku i na zahtjev tog čovjeka koji... Ne mere biti i na svoju ruku i na zahtjev. Ili je na svoju ruku ili je na zahtjev. Ne ima smisla nikako da bude oboje istovremeno. Me molio da skine, da ne bude suspendovan. Taj dan kada sam ja snimala... Kako će biti suspendovan čovjek koji kaže znaš ti ko sam ja? U stvari, prvo da kažem, prije nego što sam snimila, taj čovjek je nas pozvao tu na kafu da se dogovorimo da li bi mogli da počnemo tom akcijom. Normalno. Kad je čovjek vidio, skupljaju ljudi pare ljudima, uvijek sve čisto, svima donesu koliko je rečeno, nikad se nisu posvađali. Normalno, kad je vidio čovjek to sve, pomislio pa aj možda mogu i nama skupiti da nam pomognu, no svaka čast. Skupljamo novac da kupimo te dresove i tu što slijedi za FK Vitez. Naravno gdje smo ja i Hamdija rekli ako možemo pomoći, tu smo i želimo naravno da pomognemo. Ispričali smo sve kako to ide, šta ide, da trebamo da snimimo, da našim gledalcima i pratiocima pokažemo da treba... Ne znam, eto kako NK Mladost Brijesnica nije trebala biti suspendovana, ni niko, kad sam ja trebao njima za klupe sabirat, ali to neko se javio pa kupio se odjednom. A ne znam, nije bio nikakvi problem, a u vas neko je suspenzija nekakva. Ta oprema za te dječake i on je se složio u tome trenutku jer Fehim i Jasminka su bili kod nas već sam rekla u Vitezu, taj dan smo proveli po restoranima i sve hodali, krkalo se, jelo se, čašćao i moja djeca, sva komplet familija Ramus i mi smo taj dan šetali. Fehim i Jasminka su otišli i mi iz Gostoprimstva smo pozvali Fehima i Jasminku da dođu kod nas. Normalno. Tada smo isto proveli kod kuće i u razgovoru kod naše kuće Fehim i Jasminka su obišli malo selo Gačice i što kaže da im je se mnogo svidjelo. Ljepota živa. Berina, je li tako? Čitav dan smo hodali sa Fehim i Jasminkom. Slušajte, i sad u razgovoru sa našim Fehim i Jasminka kažu svakako u našoj kući da bi oni željeli da poklone mojoj Belmini mobitel, da ćemo se dogovoriti jedan dan. Svaka čast. Ja šta ćeš drugo? Da dijete na vrijeme mora TikTok sebi instalirat. Da na vrijeme vidi da ne zaostaje kod druga djeca. Svaka čast na odluce. Dan kada budu išli oni prema Zeni. A nama što je krivo što naša djeca nemaju mobitela, to koga briga, šta nas? Da se dogovorimo da se nađemo u Zenici, da preuzmemo taj telefon. Poziva mene Fehim Jasminka navečer da se dogovorimo, da idemo na ručak, da idemo na kafu, mi odlazimo u Zenicu, prošetamo pijacom Zenicom, odemo na ručak, u tome sretnemo tatu Čašiju, gdje nas poziva, gdje to vi kolege. Otkud na njega da naletite? Ajde sad na kafu, kaže ma nijeć, kaže sramota vaši gosti, nema veze što su naši gosti, hajde bujrum kod nas sjedi. Nemoj strat da je Džabalamu odbio. Što jedemo i pijemo mi, pićeš i ti jesi. I tako mi smo taj dan proveli a nije odbio, pa Žiće reko mu dala odbio. Ja sam prije nego videa dogovorila se sa ovim čovjekom da ćemo snimiti video, da on nama donese predračun. Međutim, eto čim video završi, on vas nazvao da skinujete, a lijepo se bili dogovorili prije. Međutim, prevarant, stop prevara, ne trebaju dresovi, igraće ljudi lopte goli. U razgovoru sa Fehimom Jasminkom pričala i oni kažu i mi bi bili dio... I samo da se zna, nije bio offside, kad smo već kod lopte.
te akcije i odmah su dali u tom razgovoru i na tom ručku 100 eura. I tako u razgovoru i sjedenju tu smo, znači tata Čaršija, Fehim, Jasminka, moje djevojčice, ja, sjedli smo tu na kafici, prošetali smo u restoran, otišli smo u restoran, obišli smo pijacu, razgovor teko je tamo vamo i oni su stvarno dali 100 eura prije snimanja te akcije. Joj, meni je Cvijet jednom dao 100 eura da ne pomremo od gladi. Ja mislim, ima još jedno... Koliko ima, Hanifa? 6-7 eura ostalo. Ako moraš Cvijet, eto, treba nam opet 100 ja. Molim te da ne pomremo, brate. Gdje mi pokrećemo za FK Vitez, u dogovoru sve smo znači dobili slike, dobili predračune, gdje sam ja objavila video, poslije tog u stvari prvo je Hamdija objavio video pa se stvarno neka komplikacija, pa Hamdija je izbrisao. Neki je bug bio na YouTube-u, nije se uploadalo, prekinulo pa morao obrisati pa opet objaviti. Pa sam onda ja na svom kanalu objavila da... Kad ono i tam neki bug, ono kako je na jednom akauntu, pa zafatio bug. Naravno, pokušam da skupim taj novac. Gdje si Silente? Hvala na onim lažnim donacijama jučer, onaj. Kom je bila riječ da će biti 2000 i nešto, međutim kad je došao predračun bila je 3000, skoro 300 maraka. Ja sam bila ubijeđena da ćemo mi to uspjeti skupiti i naravno da bi... 100%. Još boli offside protiv Nigerije. Pa ne mere boliti offside kad nije bio. Bolio bi da je bio, ali nije bio offside. Ja koju god pokrenem akciju, to i završim. To 100%. Zato ja i snimak, krivo mi. Ina ja tajna, Kel Kevser. Hvala, Ina je tajna, Kel Kevser na 10 eura. Pozdrav i tebi. Poruku, u stvari prvo poziv i molbu. Znači nemojte misliti da sam skinula video što sam morala. Taj video mogu da ponovo vratim i da vidite da mi ne može niko ništa jer ja... Boga mi ne mereš zato što ću ti ja strajk udariti, zato što kod mene ima prvi original i najstariji i boga mi dobit ćeš strajk. Uploadaš li taj video opet? Evo ja ti kajem da ne mereš 100%. Ja sam sa pristankom i snimila, sa pristankom i objavila, samo sam izišla u susret i skinula video radi ovih ljudi da ne budu suspendovani. Gdje si ženo? Gdje si ženo? Šta ima ženo, kako si mi? Jesu li mi dobro, treba li te šta? Jel? Cijel kud otići, treba li te lilat, treba li te šta? A zbog čega to? Ja sam objavila taj video, tamo ona Glisturina, znaš, slao i e-mailove, onaj tamo Čiča iz Sarajeva. Ja imam u inboxima poslato kad bude trebalo za policiju, sam uđe u sent i tam ima sve kome sam ja šta pisao, slao, mailove, kad su mailovi, ima sad i na ali mailovi kad su u pitanju, ima tam sortirano, fino, izvuće se. Slao e-mailove, opet kaže, mene ne možete ništa. Džaba, ja sam to pisao, ali džaba, jer niti je odgovor kak je stigao, niti je šta, ništa, džaba, ne mogu ništa. Tamo možete duvat ga. A zašto? Duvat ga? Ja moram biti peder da ga duvam. Ja volim lizat, a duvat, Bog zna, ne. Nisam ti onaj. Ja volim oblasto kad je, ne volim pederluke. Kažem, može vam propuh da vam duva, eto to samo možete. Vi se satrste. Može propuh, ali mora bi ostaviti kućna i prozor otvoren i onda bi bio propuh. A trenutno je klimatizirano. Što će mi propuh, bo mi glava zaboli. Obilazeći sa mnom, hodajući sa mnom, pratijeći mene gdje idem, gdje... Neđe, ja nisam za tobom išao, sjedim ovdje godinu dana, snimam klipove. Boravim sa svojom djecom, nema šta ne radite, ali opet mi ne možete ništa, Znam ja, pa ali to je zato što muka mi, ne mogu ti ništa, ja to znam, svjestan sam, tvoja moć je, ti si abnormalno jaka žena, ali pasoština moja ubija me, izjeda me i ne mogu podnijeti, moram. Pošteno hodam, dignute glavi tako je, sve što radite ljudi samo bez veze, mene ne možete ništa. Ja ovu akciju koju sam pokrenula, da sam ja ostala, ja bi završila, međutim... Ja, jer ona obično završi šta pokrene i ovdje bi isto završila, ali eto, desilo se ovo što, kako im ne možemo ništa, pa ono desilo se ništa. Tu akciju ću prepustiti vama, pošto ste vi neki heroji, neki borci za pravdu, neki gliste popularni. Kakav heroj, borac za pravdu, ja unosim živote, zlo u živote ljudima, napadam ljude, linčujem. Ti s mene pomiješala s nekim, kaka pravda? Selam za Ministarstvo pravde. Ja ću vama predložiti da, eto, bez tog snimanja i toga, da vi to odradite i da skupite 3300, da se pokažete džentlmeni, da ste vi... Pa jučer je bila donacija 2600, za ništa. Ako misliš da ne mogu još 400 maraka više za nešto, stvarno sramota.
tako i nešto, da ste vi neki pošteni. Evo, Nanogico, da ti kažem, gdje je tvoje poštenje? Evo, oko noge, vidi ga, evo. Jedno oko desne, drugo oko lijeve. Svezani ćuko, ne mogu niđe. Čim odem u halu, pišći gor zovu iz zatvora. Je da se sveza 5-6 godina... 8. Nije 5-6. 5-6 je trebalo biti, ali kako sam ovo napadao narod ispred pekare, pa mi svira Nanogica, produžili me na 8. Kaj još 8 godina ti ne možeš niđe. Za nogu u mene ova Nanogica što ima, ti si Nanogica svezan da ne možeš pokretat se, ja. A u mene Nanogica da se mogu krećat kako ja hoću. Pa u tebe signal u Nanogici onaj isključen, zato se ti Nanogica možeš kretat, a ja Nanogica ne mogu. U tebe signal isključen, a u mene upaljen. Tako da ne znam u čemu je problem, kaže evo uspjeli. Kako ne znaš, jebote, ja pamet pogubi godinu dana svaki dan ponavljajući da je problem u tome što kradete humanitarne pare i ti na kraju ne znaš u čemu je problem. Pa ja radim ovdje Sizifov posao. Evo nisi uspio, vjerujem da nisi uspio. A zašto ću ti reći da nisi uspio? Evo, pokažem, samo sam prebacila na sinov telefon da vidite, znači da sam ja izbrisala video svojom voljom. Samo da taj čovjek ne dobije. Selam video je izbrisan na vašu molbu, pa jest svojom voljom. Čim je čovjek zamolio, ona odmah, kaj imam ja volju da to obrisat i ustade i svojom voljom. Jest, tačno. Da nemate problema, naravno, jer ne bi da bilo ko u nezgodnu situaciju dođe Fehimu i Jasminki 100 eura, vraćamo, žao nam je iskren, jebi ga, ode 100 eura. Jebe mu, pa što niste makar 100 eura zadržali? Jel to moguće? De cvijete začesanaj, molim te, 100 eura. Vraćamo, žao nam je iskreno, imali smo najbolju namjeru, mi obustavljamo skupljanje jer nemam na ime čega skupljat novac. Pa kako bona nemaš? Kako nemaš na ime čega? Pa na ime potrebe za dresovima i na ime toga što ste vi humanitarni, dobri ljudi. Do Amerike je poštenje se čulo. Hvala Marku Petroviću na 6 eura, ima iz Ludina VPN povezan sa Nanogicom, kupi ti Amire Surfshark VPN da možeš ko čovjek hodat. Ali opet ja ne bi mogao zato što imam još 14 godina biti svezan i ne mogu niđe hodat. Džaba ja ne mogu ja. Bi suspendovan, ne bude sa tog posla sa koji radi. Super je što se znači svaka čast, to je jako pohvalan potez. Tako čovjeku izići u susret, riješiti stvar i on evo ostao na svom poslu. Pa to je za svaku pohvalu. A ne sad ovako koja da to reuploadam pa da čovjek ostane bez posla što ja na YouTube video sam upload. Dajte, molim vas, nemojte biti ovakva govna nikad koja ja. Radi. Vidim tamo ste se uzmuhali, pozivate ljude, pa zovete. Ja hodam po Meraji čitav dan, nisam se uzmuhao, ja sam se uzpčelio. Ljude, pa psujete ljude, taj čovjek je došao kod nas i... Ja sam svakog igrača izvite za nazvu i sasovo mu sve šta je ikad iđe imao. Pitaj ljude, eto. Pokazao koliko je psovki dobio i to. Od mene najviše. Sve to što radite džabe, već sam rekla da sam tu i bila. Nema napretka, nema. Dobila od Fehima. Vratila, ne treba, halal bilo. Ja koju god krenem akciju, ako ja kažem stop, znači da je stop. Ne može mi niko narediti, ni da radim ono što ja neću. Ja sam išla sa srcem da dobiju te dresove i naravno da bi to i uradila. Ali eto... Evo da vam pokažem, jer našeg Muharema Bulča primila novac, tako da pogledajte. Muhareme, izvini. Mi ne možemo da se izborimo protiv toga kakva smo stoka i govna i otpad od ljudi i... Zato idemo za ovim ljudima da im živote uništavamo i da im zlo unosimo. Muhareme, izvini, eto, ljudi su imali dobru namjeru, ali šta ćeš kad imamo mi govna, a ne mere nam niko ništa, to je haos jedan. Znači tu su, evo ga, gledajte pare, tu su bile namijenjene za... Čekaj, vrati da vidim pare. Gledajte, znači tu su, evo ga, gledaj. Aj, gledaj, koji, jebo. Aj, vidi para, čovjek. Aj, čekaj da još malo gledam. Jebote, vidi pare, čovjek. Jebote, pare,
Dajte pare. Vidi. Aj. Čekaj. Sad ću ja za 2 minute. Čekaj sam da... Namijenjene za FK Vitez, pošto ste vi toliko pošteni i kažete da ja nemam donatora i toga, Muharem Bulić je poslao $200 i želio je da za FK Vitez tu gdje smo iz Udina... Ma bilo mi pri vrhu samo da... Kada sam objasnila da sam skinula video i da ne želim da nastavim tu akciju, ja sam rekla da ću taj novac vratiti, međutim, Muharem je rekao... Znači, žena na molbu ne želi dalje akciju nastaviti. Ti viči koliko hoćeš, skidaj video. Ona uzme i uopšte ne sluša šta ti pri nego skine fino video i neće dalje nastaviti. A ti vičeta nemoj dalje i skini video. Žena ustane i pokaže ti ko je gazda. A ti tam pjeni se. Vič, skidaj kaj. Da ja preusredim na koga ja želim, ali da tražim neku poštenu... Znači i ove pare, ujebim li vam sunce, što ste vi nepošteni vi iz FK Vitez? Što? Pa i ne treba vam dati, igrajte lopte i goli ko vas jebe. Porodicu, u stvari, 2 porodice, tako da me Muharem ne obaveziva kada ću i šta ću, fejim jasnim... Naće žena nekog poštenog pa mu dat pare, a ne vas, lopove što ganjate loptu po njivi. Kao ganjaju ne bave se, idi marš radi jeboti lopta. 100 eura koji sam trebala vratiti, su rekli da kupim svojoj djeci nešto tako... Djeci, normalno! Djeci slatkiša uzeti, na ne govnima dat. Pokušajte na sve razne načine, evo da kažem, 2 godine YouTube-a, 6 mjeseci napada vaših... Nije 6 mjeseci napada, nego godinu dana razotkrivanja humanitarnih lopova. Ne postoji napad ni kod tebe. Ljudi... Vas niko sve zajedno, vas niko ljudi ne napada, opuste se, vjerujem. Udruženje Velikog srca iz Udina i Hamdija, napad na moju kuću, napad na moju djecu, napad na sve ovo što se dešava. Sve napadam, znači snajper iz Brijesce cilja Vitez i ko se gdje pojavi, napad idu abnormalno, ja ne znam kako opstaju, meni nije jasno. Ako vi govorite i ja vam opet kažem da će sve to doći. Šta li je ovdje bilo pa morate kat? Aj dobro, koga briga. Kraj, ja sam toliko ljudi smirena da meni ne možete apsolutno ništa. Mirna voda? Ja sam rekla da uzdignute glave hodam, pošteno radim svoj posao i da sav posao koji ja radim je pošten. A zašto kažem? Svi govorite 6 mjeseci, evo došao im je kraj, 6 mjeseci idemo u zatvor, 6 mjeseci smo lopovi, 6 mjeseci smo kriminalci, otimamo od naroda. Ja nikog nisam... Sa druge strane, oni ne govore isto toliki broj mjeseci da idu tužbe, da ćemo mi stati, da ne možemo ništa, nego samo mi ovdje 6 mjeseci vičemo stvar, a oni otad žive život, ne obaziru se, ljudi moji. Sam otela, samo sam pošteno uzela ono što je za mene. Znači da razjasnimo. Ona nije sad sirotnja sa njom ovako gurkala, pa otimala. Nije niko nikom ništa otimo. Nego ona je fino, mirno uzela svoj dio. Bez da je nemojte, molim vas, moramo jasno šta je šta. Niko nikom ništa nije otimo. Nego fino, mirno uzeto, niko se ni bunio nije. A ostatak predato normalno. I svaki koji meni pošalje za moju djecu, ja ću da uzmem, to je moje. A vi koji ne možete podnijeti... Znači, svi koji pošalju za njenu djecu, to će ona uzeti, a sad i za drugu djecu ako ko šta pošalje, i to će uzeti. Da je to moje, da ja to uzimam, to je veliki problem u vašem životu. Svi vi koji uđete gdje ja narod sazivam okolo kako da mi riješi taj problem u mom životu što ja imam sa tobom, ali niko ne zna rješenje. Ja sam već rekla. Viču ljudi, prekomplikovana je situacija. To što oni kradu pare i ti gledaš njihove klipove i komentaršiš, to je tako jebena situacija da mi ne znamo evo šta bi. Ljudi se ba ildešu, bolan. I kažete mi smo lopovi, kriminalci, gdje god dobijem i jednu jeditu uvredu, ja tu i prestajem. Sam novac koji dobijem, moje je da li ću vratiti. Ali da li se primijetila da ti baš dobiješ uvredu otprilike svugdje? Ili ne, kako moji donatori odrede. Evo vidim, uplitali ste se i ovdje mi kažete, skinuli su, morali su skinuti, prekinuta još jedna prevara. Zamisli, ja vidio ti skinula video i ja rekao da si ti skinula video. Jebo ja mater svoju, gdje ću to reći? Da vama ramulj ova, u stvari nije ramulj, već da vam ova ramuljka kaže, bolje vam je nemojte se sa mnom kupat, bogam ćete suhi izaći. A zašto vam kažem? Nestalo vode ili...
Sam do zadnje minute Mogu ja nam otići na potok kantu, zafat, tako nema vode pa da se okupam, da ne smrdimo. i pribrana i sabrana. I rekla sam da je YouTube platforma postala više samo stvar prepucavanja, stvar, kako da kažem, prijetnji, stvar ponižavanja. Jeste, ono, prijeti Hamdija. Naila 5 eura. Danas pogledala live od jučer, djeca koja tebe prate nekad odrastu, ne možemo mi stalno biti djeca, nisam ja bolan djevojčica, ja sam sad gospođa. Nije tačno. Mene prije 10 godina ko je pratio imao je 16 godina i on danas nema 26, nego 17. Vi stvarno iz matematike. Šta ste imali vi iz matematike? I stvar ugrožavanja sigurnosti. A zašto to kažem? Vi ne... Zato što je Hamdija rekao da će doći ovdje u kuću pobit nas sve. Zato mi vama ugrožavamo sigurnost. Pa ja. U životu da će nekad nekome puknuti film i da se ovo neće na kraju dobro završiti. A zašto? Će se završiti dobro, jebote. Ti da kradeš i da nas hoćeš pobit i još da govoriš da ja kradem i da ja nekom prijetim. Pa gdje to more dobro završiti? Pa to more samo najgore moguće završiti. To kažem. Sve ima svoju granicu i svako dešavanje ima svoju liticu ponašanja. Ima. Jednostavno, koliko god vi napadate mene, Hamdiju, moju djecu ili bilo šta... Znači, niko ne napada tebe, Hamdiju, niti tvoju djecu ili bilo šta, nego ti snimiš ovako video, obratiš se meni i onda ja snimim video, odgovor i obratim se tebi. Ne postoji napad nekakav, osim od Hamdiju, da će nas doći pobiti. Mi smo sve uspješni i uspješni, ali 100%. Tolike psovke i toliko... 100%, volike psovke i za 2,5 sata 15.000 eura, a vi sve uspješniji i uspješniji i za 15 minuta se gase pokrenute akcije. Ko vrijeđanje, vjerujte da neće proći tako lako kako vi mislite. Ne treba vama nikako... Neće, samo za ono što je Hanifa krava će mu jebat pomrlo sve, a kamole za ostalo. Kako? To nemoj ni sanjati da će dobro proći. Nema veze boja, visina i ton moga glasa. Prijetiti ni nešto govoriti, ma Bože, saču. Nego sami ćete se ustanoviti poslije nekog vremena da to sve što ste govorili da će doći kraj. A zašto kažem da će doći kraj? Jer sve što radite, radite pogrešno. Sve što radite, potvarate nekog lupovog, protiv sebe. Poturam ja Hamdi, znači Hamdija kad pokrene akciju, ja dođem iza ćoška i ovako uzmem pare od sirotnje i gurnem mu u džep i onda dođem kući i poturim kao on ukru. Nije on ukro, nego mu ja strpu. Kriminalcem. Nekog ono, vjerujte da na nečiji život to utiče i da ne svača to tako svak olako ko što... Ne može Bona to uticat kad to izgovara neko ko je niko i ništa. To vi. Vi možete da pričate šta hoćete, evo ja gradom Vitizom hodam koliko ja hoću, idem ja gdje ja hoću, borim se svojom djecom gdje ja hoću, hvala Bogu. Što bi ja tako volio jednog dana sam da me odvežu, da mogu ići gdje god. Nikad me niko nije napao, ni zaustavio, niti mi je rekao da sam lupov, ni kriminalac, ni ono, nego vi. To nije mi, samo ja. To ja radim svakog dana, ali zato što sam bolestan i haluciniram. A to niko nikad u životu tebi ništa. Tamo zovete telefonom, pozivate, zovete ove ljude, pozivate. Šta ste dobili? Ništa, Boga. Ja i dalje idem svojim životom, primam donacije, pošto sam i primala do sad. Ne znam, eto kažete tamo porezna i ovo i ono. Ja bi molila Glistu da pozove svoju poreznu i da kaže koliko je svezan i koliko je pokrao naroda, koliko si pokrao... Što bi on njih zvao kad su oni meni prije tog rekli da će oni obići narod kome sam ja skupio pare i provjeriti. I što sad da ja opet zovem, pa nisam ja porezka šefica u Klokotnici, pa da tražim procjenu imovine na kojoj je već bila procjena imovine. Znači već su ljudi obilazili, zašto 2 put? Da ti nazove svoju pa eto ako ti nazoveš i ja ću nazvat opet zivkat, onaj pono. Donacija, koliko si ukruo donacija, koliko si prikrio donacija da se Što bi ja to zvao, pa to ima narod da se zove. Imaju tam slike, imaju imena ljudi i fino. Halo, koliko je Amir Hadžić tebi ukro? I svako provjeri. Isto ko za vas. Samo što za vas dobije se cifra, a za mene, ne znam, eto, ne javlja niko ništa, jel ko zvao, jel ko dobio kakvu informaciju.
dobio porez za, znači, utaju. A Boga mi Hando nije dobio za... Jebo majku, a nije dobio? Pa znači Hando nam lago. Da nazovem jednog čovjeka što sam unosio isto ovako 20.000 maraka. Da vidim koliko sam ukrao. Aj, nazvaću Karinu, zabranjen, SDA mi zabranio, ne mogu slat poruke na Messengeru, ja i zaboravio. Aj, nazvaćemo sutra čovjeka jednog. Dok se samo ja dogovorim šta će on reći, pa da vidim koliko sam ukrao. Aj, počet ćemo ovaj plan sprovoditi. Svakog dana ćemo zvati po jednu osobu. Da se osoba izjasni koliko tačno sam ja ukrao i šta oni misle o tom. Ej, jebem u materi se bio. Za utaju poreza, nego je Hamdu dobio za rad na YouTube i primanje donacije gdje nije znao zašto slijedi i tako, ali pošteno... Pa ima tam po zakonu, parlament donio zakon da se za rad na YouTube dobije kazna. I svi youtuberi normalno koji Hamdu dobili kaznu. Nije on za porez, to sam ja sam za porez. Zato što nisam plaćao i zato ti vičem koga ćeš nazvat da vidiš jesam li. A on nije on to. Plaća svoj porez 100%, i mi se svaki... 100% uredno plaća svoj porez. Plaćao i do sad, zato je sad dogovorio s ljudima mjesečno da otplati dug. Zato što uredno plaća i ne kasni ništa, to je... Znači, da kažem zakonom idemo i zakonom se branimo. 100%. Vi bi mnogi voljeli da Hamdija u noći nestane i Žudina u noći nestane. Tako je, zato se ja i bavim sva tim aktivnostima, a ne snimam klipove. Nego gledam malo kakve mafije da vas pobije. Zato lutvu ko što sam slao. Jer mi smo vama prepreka u životu. Yes. I kako smo se pojavili na YouTube. Vi ste meni prepreka u životu. Jer vi dok postojite ja nemam ni para, ni gledalca, ni ništa. Vi kad bi nestali, na primjer, tu platformi, vi jednostavno provocirate na sve moguće i nemoguće. Tako je. Koliko sam puta, samo danas Hamdi ponovio da je svezan dok nije. Koliko sam puta ponovio da ne plaća porez dok on plaća. Sjedim, provociram, đubre, teško. Pokušavam te na neki način nešto, ali ti previše pametna, ne daš se. Svaka čast. Načine da nas sklonite, ali doista ne može da napravite 100 profila, 100 YouTube. Jedan od načina da te sklonim je da zapravo gledam tvoj video svaki dan, pa da i moji vide da ti postojiš. Tako se čovjek sklonja. Tako što ga gurniš. Tako se on skloni. YouTube kanala. Radite šta hoćete, idite od ustanove do ustanove, znači od policije do policije. Taksi, već polako nestaje mi para, koliko ja hodam za vama da bi nešto... Čete cijeli grad, cijeli Travnik, cijelo Sarajevo, prijavljivajte me, ne možete mi ništa. Ništa, kažem da mi ne možete ništa. Otište u poreznu, gdje god odete u poreznu, slobodno, prijavite me i tamo. I tu ne možete ništa, a zašto kažete? Ne možete ništa, zašto to kaže? Pa zato što su već ljudi došli, bavili se slučajem i ima sada su plaća čovjek mjesečno i ne mereš mu 2 put nešto za isti slučaj. Znači već smo nešto mogli i sad više ne možemo ništa. Pravo je. Ne možete ništa, ja Boga mi nisam ništa ni ukrala, ni primila na crno. Znači nikad. Niti ukrala, niti otila, nego lijepo uzeti. Pa mora se i lijepo sa kamere uzeti, ne moraš biti divljao dok uzimaš. Nego sam sve regularno i tu. Sve, 100%. A tu što potvarate lupovima, doće kraj i tu mi. Doće kraj. Kada dođete u suda, pa pokažete tu da je nestao taj veliki dio novca 15... Jedne godine tam nekad u budućnosti, kad dođe do suda. Neće tu sad ovih dana, ali eto nekad tam, dobro čuvajte to što imate, jer morat ćete jednog dana to, sve to. 20.000 maraka, gdje vi govorite lopovi, da vidimo ko je u pravu, ja ili vi. Hamdija je dobar čovjek, iskreno je dobar čovjek. On je bio na Ahiretu kandidat za poslanika, ali kako je koalicija ova udružila se, zajebaše ga i Allah odabra drugog. A i toliko je dobar da treba biti poslanik, ali eto. Ovo sve nekako... Sljedeći mandat, haj. Prezailazi da ne dođe do nekog većeg konflikta. Veći konflikt, da nas neće doći pobit po kući, ko što je rekao. Ali vjerujte, kad Hamdi dođe 5 do 12, da neće vidjeti ni svoju djecu, ni svoju mamu, ni svoju porodicu. Ništa, znači. Nego će tu otići da izvinete sve tamo gdje ne treba. Pobit. Hoće li doći pobit nas kad dođe, kad mu svjetlica pred očima znači pobit. Dobro da znam, da dežuram. A zašto to kažem? Jer ja Hamdiju poznajem kao čovjek. Ne mereš se suzdržati jezik, jednostavno da mu je reći, zato to kažeš. Čovjeka vrlo je smiren, ali kad ga dirneš, Boga mi ti neće biti. On je vrlo smiren kad je smiren, ali kad se uznemiri, onda je vrlo uznemiren, vjerujte.
ovako, svi koji ga poznaju zna kakav je čovjek. Hamdija je se časno i pošteno borio. 100%. Provocirate tamo ukro drva, kravu Provocira. drva. A on u zatvoru bio govna mu smjestila da... Možda su ljudi znali kad on uzima, to nije krađa. Pa to ne mora biti to, pa možda je to halal. Pa ima tam koliko se daje kome kad... Jeste, išao je u šumu, borio se, krao drva. Snimljeno srećku, kao što sam je rekla, hvala mu od srca i nikada mu ne mogu znači reći da ne vala ili nešto, samo svoje riječi hvala. Od tog dana nekako nam je se život okrenuo, sudbina se poboljšala, da smo mi uspjeli svoj YouTube kanal otvoriti i čimo smo 6 mjeseci, znači na YouTube-u prevazišli ove pojedine koji su 10-15 godina i njima smo mi odmah trn u oku. Trn u oku, ne mogu gledat što ste tu, da mi je nekako da mi bez vas. I ne mogu, želudac mi se okreće, pritisak mi skače, hodam po doktorima, papire ganjam, EKG mi snimali, ne znam ljudi šta mi je. A ne mogu da otkriju da zapravo vi mi smetate, ne mogu vas gledat. Jadni smo mi, na što smo mi spali. Da ponižajemo se vjerski, vake muslimane, vjernike, ja ovdje sjedim i ponižavam vrijeđanje. Na to sam spao. Da ponižajemo se fizičkog izgleda, da se... Fizički izgled, ovo što ona govori, na primjer, da su njezina djeca bolja od svačije druge djece, to ja sjedim ovdje, ponižavam njen fizički izgled. Ovo što ona viče nama da mi imamo jadne žene, a ona je pička i po jebozovna, to mi njen fizički izgled ponižavamo. Mi njen, jadno je to na šta smo spali. Se ponižajemo o kategorizaciji ljudi. Kategorizacija ljudi, ovima dam, ovima ne dam i svaki put je ta kategorizacija, ovima treba pomoć, ove treba pobiti. Na šta smo spali? Mislim na ovom svijetu da su svi ljudi isti. Sve su ljudi isti i zato ovima ću pomoći, ove treba pobiti po kući. Da se svi trebamo poštivati i cijeniti. Poštivat, kao što oni nas poštivaju, na primjer Hanifa je krava u štali. Poštivat se međusobno. A ne ovako ko ja, vrijeđa, sovat. U mom live-u su svi ljudi dobro došli. Svi ljudi su dobro došli, osim banovanih. Ko je banovan, nek ne dolazi. A ovi što nisu, vi ste svi, hajte sjete. Hoću šta popit? Mene podržaju, nije bitno koje vjere, koje nacije, mi smo ljudi koji volimo sve nacije. 100%. Ako si nenormalan, u mom live-u nemaš mjesta, u mom YouTube-u nemaš mjesta. Ja volim da se družim sa finim ljudima i ja ne volim da stvaram negativnu energiju kod ljudi. Jel osjetite svaki dan kako ne voli negativnu energiju da stvara? Zar ne osjetite u zraku pozitivnu energiju? Zato i jesmo dobri ljudi, zato imamo jaku podršku. Dobri ljudi s jakom podrškom do Amerike poštenje se čulo najbrže rastući kanal u ovom kvartalu poslovnom. Veliku podršku i u donatorima. Velika podrška u donatorima, 2500 maraka sinoć imali u donacijama dok su sjedli pjevali. Mislim da se autorska prava na YouTube-u krše, što bi rekao Samir, neki autori puštaju muziku, ne bile donacije. Mislim da se prava autorska. Svega. Glisto, ne možeš ti meni reći. Pičko i po, reci mom jadnom postojanju, obratite se, pičketino i po jebozovna, šta mi imate reći mom jadnom postojanju? Ja nepoštena, ja lopov, ja kriminalac, ja... Gdje ću to reći, ti nepoštena, ti lopov, ti kriminalac, kad ti samo poturaš ubistva i napade, jebeš se sa kamermanom i kradeš pare od sirotinje. Kako mogu biti tako govno da izgovorim za tebe te stvari kada ih ti samo obavljaš? Pa to je zaista nevjerovatno. Ja glisto hodam, bez nanogice ko što si ti svezan, bez... Ne hodaš ti ovako svezana na nogama ko ja. Nego, za razliku od mene ti ništa na nogama nemaš, a ne sad ovako da si svezana ko ja. Hajdi, molim te. Kazni i ti jedni jedite, bez... Nijednu kaznu žena nije dobila. Znači, ona sad nije dobila kaznu od poreske, kaznu za krađu šume, kaznu za napad kod bake Mare. Ona to ništa nije dobila. Nego sam ja svezan i ne mogu niđe otići. Kako ne uviđate, jebote? Prijavi, jedni. Bosanski čaci land, jebote. Čaci! Bez ičeg da kažem. Ti luđo, da ti kažem, borac za pravdu. Opet ću reći, ti si borac za govno. Jes, ti si borac za govno. Pičkica obična truhla. Si propalitet u životu koji si... Ovo je u pravu. Ovdje se moram složiti.
profučku svoj život u Americi, Yes. Načerali te iz Amerike. Zato što je čovjeka ubio s kolima, alkoholičar pijani, zaletio se i ubio čovjeka i očerali govno normalno. Zato što se tuko ženu, Tako je. provocirao Nasilnik, porodični, tuče žene, naravno. djecu, došao se sad ovdje, oženio si ovu, Tako je. koja je prošla brakova i brakova. Tako je. Na svačijem visila i sad normalno došla tebi, skućila se. Nisi ništa dobro našao. Ništa. Zabio si se u tu prčvarnicu. Tako Džabe je. ti tvoja kuća, brate, kad nemaš sreće, nemaš Baj Ne možeš nikada biti ni Izudina, ni Hando. Radi To njemu, draga, ti i je skrivo, upravo si. šta hoćeš, idi gdje hoćeš, prati me. Ali molči te lijepo, nemoj me pratiti kad mene nema u gradu. Nemoj dolazit da niko ne zna, nego dođi fino da ti nož zabijem u glavu. Dođeš lijepo, susretniš se sa mnom, obilaziš tržnicu, Vitez. Tržnica Vitez nije ponedjeljkom, nego je u utorku. Nemoj dolazit kad znaš da ljudi nema kod kuće. Naprimjer, mene uvijek ima kod kuće, pa dođi majku, ti jebem u po usta. Ko da znaš drugi put. I nemojte, brate, govoriti da se susretnemo kad vi nemate onu stvar, da se mi susretnemo, vi samo ovako Naprimjer ja. Gudate, provocirate. Tako. Ja kada hoću s nekim da se susretnem, ja ga nazovem. Kao, na primjer, kad su u Brijestu dolazili, mene što su nazvali, ovo što i vrijeđam, ponižavam, sujem i što im je do ovdje došlo. Kad su bili ljudi nazvali. Što je Hando nazvao na nogicu, evo me u Brijesnici, ajde da popijemo kafu. Tako je. Kad je to bilo? Prije 8 dana. Evo, gledaj sad. I ja nešto bio zauzet, nisam mogao. I kasnije kad su oni došli kući, ja uzmem i nazovem Hamdu. Rekao, Hamda ga dragi, ovo malo prije što sam me zvao, slušaj sad kako zvuči razgovor čovjeka koji me nazvao i ja nisam smio. Slušaj sad kako zvuči kad ga ja nazovem. Prije 8 dana, prije heftu. Ali moraš li molim ti ispričati kako se to desilo? Kuharca i došla kući, unitlja. Zove Čuko. Halo? Pa kakva su dolaženja da ja ne znam? Zašto? Pa zato što me prije pola sata zvao i ja saznao da je on tu bio i onda ja, kad se on javlja, ja ga pitam zašto si bio, a ja ne znam jer me on nazvao upravo evo me pičko Jesse, hajdi. Zvao me čovjek, nego ja nisam imao muda, nisam smio, pa ako ti volja udar, ako ti volja izboditi sam sebe od muke, ako ti volja šećer dobi, šta god hoćeš. Nemo samo molim te sjeti tako u mjestu, gledamo te 2 godine sjediš jeboti svoju familiju, da ustani urad nešto. Da ustani već više urad nešto, nemoj mi kosit, nemoj mi živit ba. Nemoj ba napredovat, jebem ti maj. I zajem ja njega rekao, kakva su dolaženja da ja ne znam jer sam saznao da je on bio pa ga pitam što ne znam. I šta on kaže, jesam te kaj sad zvao, slušaj. Nisam te pitao. Ne moraš ti mene pitat, nego javiti da dođem da me zabiješ u beton, brate moj. Ja, ovo kako on mene zvao, haj pičko Jesse, rekao, haj zabij me. Jebi ga. Pa moraš me zabiti. Pa evo sad sam te odblokirao da me možeš... Normalno na Viberu, kad te neko blokira, ti njega možeš nazvati pitat pičko Jesse. Blokirane ljudi, normalno, ne radi blok bug. Možeš nazvat kad dođeš. Drugi put kad bude dolaze zvaću te. Drugi put, a nećeš sam drugi put, to će biti drugi put za redom, ali nećeš samo jer ti si i sad zvao i sad zato što si baš sad zvao, ti ćeš nazvat drugi put kad budeš dolazio. I zato, baš zato ti ovo, na primjer, je istina čista. A jebo ja mater da Bog da poginu do akšama. Da si bio pošten na nogice i iskren, ti bi došao na kafu i porazgovarao, nego Ja, ti si... a ne vaki nepošten ganja me poreska. Za samo 3 godine od 12, ne znam što opet ne dođu. Da sam pošten, mogu bi, ja ne, ali ko mi je kriv, jebi ga. Hando blokirao jer se bojiš. Prpa guzi. Strah, prpa. Ja sam u Malu Brijestu išao, kod punca bio dok je on ovdje. Ja sam krašom mu tamo odletio, nisam smio uopšte ovdje biti. Zove čovjek, traži me, rekao Hanifa, ja odo, doću kasnije. Ona ovdje sama bila. Sreća, eto, nije naišao. Da ne bi nešto bilo. Ja. Hando je vrlo smiren i Hando... Pa da me ne bi Hamdo ubio. Zato što on uzme balvan i ponese vaku, a ja stojim ko stolca i ne mlataram rukama. I izbjegnem, normalno nisam pička. Al pametan, živ, da me ne bi zabio. Želi sasvima razgovor, ali boga mi kad pukne film, vidjet ćemo dokle. Rekla sam da je YouTube platforma postala, mjesto da se svi cijenimo, poštujemo, razmjenjivamo druga mišljenja. Pa jesmo mi tu dok niste vi gama od prije godinu sa TikToka naišli vam i najezda. Najezda hijena propalih, retardiranih. Sa TikToka sve ono hamelja i smeća što nije valjalo, kako vam je propao TikTok i nema tam više dal donacija čega. Eto vas smeća vam. I to kako je najezda, malo mi našli se u neobranom, ali dobro je. Da jedni uz druge podržajemo, YouTube je postao kao zločin. Zločin
Pa jesmo vam uzeli stado ovaca. I na kraju ne valjamo. Jest zločin, gdje neće biti. Pomozi sirotu na svoju sramotu. YouTube postao jer se svi prepucavaju, svi psuju, svi se vrijeđaju, svi se ponižavaju, djeca se ponižavaju, ljudi se ponižavaju, žene se ponižavaju. I to se neće desiti samo zato što ti to izgovoriš. Znači, djeca se ne ponižavaju. Jer ti bi isjekla, našla i bila uporna, kokobila sa tim. Šire se neistine, laži da bi nekom naštetili. Šire se neistine. Da mene Hamdija nije zvao, a on mene zvao pitao gdje si pičko. Nego ja ovdje sjedim i lažem, đubre, da mi je da vas nema, pa lažem. Međutim, meni ne možete, ja opet kažem da ćemo mi doći kraj. Kad tad, ali će doći kraj. Znači, kad tad Hamdiji će puknut film, doće pobit će nas. Kad tad? Moramo još malo orat, ali prekrajuje. I vidjet ćete ko je u pravu, a ko je u krivu, ali samo idemo svojim tokom. Naprijed, gore. Ovako, FK Viteza, imala sam najbolju namjeru, samo da vam kažem, objava nije skinuta ni na čiji prigovor, već je mojom znači, njenom dobrom voljom nakon vaše zamolbe. Nemojte misliti da vi što ste se javili da je ona ustala, nego ona je i htjela, nego vi sad sasvim slučajno baš tad javili. A ona je već bila krenula u sobu sjesti obrisat. I nemojte vi misliti da je to... Dobrom voljom skinula sam. A ako te mi budete nervirali, išli mi u živce, opet ću objaviti da vidimo ko mi šta može. Mogu ti ja strajk udariti zato što si obrisala video i sad samo kod mene postoji prvi original. I eto da probaj upload da vidiš da ćeš dobiti strajk. Momentalno. I da vidimo gdje ta prestaje... Hajde. Znači što kažete vi zaustavljeno. Hajde, de objavi ga mater je ti opet. Hajde da vidiš da ćeš dobiti strajk. Ništa nije zaustavljeno, ja ću objavljivati na svom kanalu što ja hoću. Možeš objavljivati što ti hoćeš, samo ne možeš ovaj video o FK Vitez. To ne možeš, ja ti komandujem i izdajem naredbu da ne možeš. A ti ako misliš da možeš ti probaj. Snimat ću najbolje bi bilo kad bi ga jedno 3 put zaredom uploadala. Šta ja hoću, objavljivač koga ja hoću, ali sve radim sa dozvolom. Ali osim, nemaš dozvolu za ovaj video. Ono jesi ti snimila. I tvoje je, ali je moje. Prvi oduzeti video na YouTube. Jer ja nikada ne bi nekog snimila ako ne dobijem dozvolu, tako da imam crno na bijelo. A vi što zovete, podgovarate tu, imate svi puno pravo da to radite. Pošto si ali da ne radimo džaba. 6 mjeseci, ode Hamdu u zatvor, ode Izudina u zatvor. Evo Boga mi Izudina sjedi na klupi, oda po parku, a gdje ti sjediš? Pa ja, ali znaš zašto ja oko tog nisam bio u pravu? Pa zato što moje izjave nisu zakoni ni ono kako jest, nego samo moja mišljenja. A to ništa ne mora biti tako. A ja kad vidim ljude da kradu humanitarne pare, jedino što mogu pretpostaviti je da će ići u zatvor. A sad to što vi još ne idete, pa zato i jeste SDA sponsor FK Vitezu. Zato još i ne idete. U svojoj sobice, prčvarnici, sad se osušio od tog svog pakosluka. A tako i tako. Pošto će vam onda opet procjena ove prčvarnice? Znao se poštuje, ništa. A čiča, lutvo, bora za prav, sad se Boga ne sušio, nema ga jednoga, ja mislim da još malo će bi završiti. Pa jebi ga, spucao ga jedan čovjek kundakom u nos u ratu, pa mu razvalio facurdu, a budala nije znao da treba govno zatući na licu mjesta, a ne samo spucat. Šta ćeš, eto, ne mereš sve znat. Psihijatri. Tako meni je žao što je NK Vitez ostao bez ovog trebu da dobije. Šta mu je falilo još koji potez, malo satara oša, da ljudi umoče, večeraju i odoše dalje. Nije ni hanibalizam toliko loš. Šta? Od nas i naših donatora, sada ću preporučiti Glisti i to Borcu za pravde, kad imate tolike pare, pa debogati, šaljite da ne zna niko, znate. Ja bi prije krepu nek poslu pare nekome kome je sponsor SDA. Znači, prije bi jebao sam sebe, iako ne mogu, našao bi način. Prije nego SDA poslu Marku jeb, vjerujem. Nemojte se promovisati tamo, jer i ti bez live-a, Bogam, da ne spomeneš Izudinu i Hamdu ne bi imao love, znaš, ne bi... Pa eto ti način, sutra nemoj izbaciti video o meni i ja neću imat love, jer neću imat šta gleda. Mogu prehranjivati svoje dvoje djece, ali ne znam dokle će tako. Dragi moji gledalci i pratioci, ne bi više da ništa... Ovi što vas ne diraju iz nekog razloga, nek odrede da ovo traje dokle god hoće. Vjerujem. Govorim, nego živim i zdravi bili do sljedećeg viđenja. Tako nemojte širiti neistine, nemojte širiti laž, meni ne možete ništa. Ja i dalje idem snimam koga ja hoću. Tako je. Jednostavno, nigdje mi nije zabranjen. Ni ulaz, ni ulazku što vi mislite i što nagađate. Ja isto odao u kontrolu sigurnosti građana. Kod trafoa. Da vidim jebel se ko na Viagri.
Nisam znao da je to trend u Klokotnici. Moram otići vidjeti možda. Sjeo bi, uzeo sladoled, gledao sa strane kako to obavlja se. Boga mi fino pošteno, a vi boga mi sagnute glavi, hodate i... Da vidim jel mu ko trnokop na otom. Stidite se svog života. Toliko što se tiče od mene do sljedećeg viđenja. Eto, aj mašala, kap kat. Živim za dan kad će on skontat kako se ovo osjeća na kraju kap kat, da ne piše svaki put free editor. Ništa.